Manchu beetti umisinni kalaqino hunonni baattote aaninni haqqu dolame goofeenna, baatto hoshooshanteenna, shiimu xeeni lolahu widira soorramanna, shaqqado bushsha adhe haranna laalchunna laalchimmano ajjanni daggino. Kunninnino baattote moolle batidhanna, iibbillu lexxannanna xeenu ba''annano la'nanni hee'noonni. Ikkollana konne qarra tirate mootimma 2003 maarote dirinni hananfe way lasotenna laayyote latishshinni wayinna bushshu agarooshshe loonsanna soorrono dagganni leeltanno. Tayxe 2015 maarote dirinni Sidaamu qoqqowi deerrinni 112 kume roortanno hektaare baatto way lasotenna laayyote latishshinni latisate faajjetenni hananfoonniha ikkanna qoqqowu deerrinnino Borrichu woradi Fullaasa Aldaadu olliira faajjetenni hananfoonni. Techo qixxaawonkennino battalate amanyoote ki'newa iillinsheemmona ledonke keeshshe. Woradi lowo geya godda'aminoho. Xa kayi laayyote looso 2003 maaru diri hananfe loosa hananfi kawa haanju widiraati soorramanni noohu halaale coyi'niro godda'antino baattono lattaa widiraati higge hadhinohu. Mirtenna mirtaammannete yawo arsoaddirete cimmire lexxitanniiti hadhinohu. Korkaatuno xa uurrine la'neemmo baatto laayyote looso loonse diegenninoyite. Bushshu hiittoohoro la'a dandiineemmo. Haashshameeti shaqqadu bushshi goofaahu. Haashshame shaqqadu bushshi goofaa wote arsoaddereeti mirtenna mirtaammannite qannassa kayi laayyonna wayi lasote looso loosa hananfinkunni lolahunni ba''aahu shaqqadu bushshi gatatenni arsoaddereeti mirtenna mirtaammannite cimmirenni lexxitaati hadhanni noohuna dancha soorrootinna dancha gumaati woradinke gede konni loosinni leellanni noohu. Alba maati anfoyekki wote ba''aaha lawanna konne loonsiro mangiste tenne baatto adhitaaha lawanna lowo ginzaabe umo hananfi wote qarrisinori no. Xa kayinni togoo baatto irshu baatto ba'inowa gillesebichu loosa haginowa kaa'lantine konne looso loose yaanno cimmire ninkewa yaa maamelkechu shiqannaati la'nayihuna agadha huneetino bashsho saadano mannuno ea xa konne eaha daga umisenni seedhite eaakki gede assitayi hadhanna jawa soorro dagginoti xa tini godda'antino baatto la'nayi hee'noommona lattinota loonseenna lattinota la'inoommero ayeno yaa masakkara dandaatena tenne soorro la'a arso addere woyinim daga uminsanni kakka'eeti konne looso loossanni noohuna. Mito mito laafu midaadi gede keennoommohu mannu tewo umi barra fulaahu layinki barra qannasa harannaati keennoommohu. Dagate ledono xa madirikete yawo sumuu yinoommohu sajjoo barra loonseemmo gedeeti. Xa konne looso jammarri kawa mannu sagale umose afi'ra geeshsha gide wixe adha geeshsha qaamatto wixe adha geeshshaati iillinohu. Bashsho ikkiro kuni bushshu hoshooshame ha'ra. Konne laayote looso jammarri kawa hige Mini maate sagale afi'ratenni lowo kaa'looti. Kuni loosi lowo kaa'lo kaa'lino. Loworicho assino. Oosicho tamaarsiisi'rate, sagale umose dandaatenni, babbaxxinore mangistete giwire kawiinni haa're gabbadhate geeshsha umisi umosi dandaa geeshshaati. Bashsho togoorichi danchumma, bushshu togoo danchumma dino, feyame ha'rino. Kuni loosi jammari kawa bushsha konne kowiichinni kowiicho hee'raa gede assini kawa wayi kowiicho giddo eelehu hakkunni mereeroho noo boyenni giddo higge badala umisenni woroo qolte waa afi'ratenni shiilo afi'ratenni lowo xiqimeeti afi'rinohu. Oosicho tamaarsiisi'rate sagalete dandoo afi'ratenni konne looso jammarinku mangiste konne looso jammartunkunni lowo kaa'looti noohu. Alba tini tefaasase noonkekki yannara moolle amaddannanke lowo geeshsha xe'ne heedhannanke xa kayinni Maganunna mangiste barra fushshitunke barri jammarre kune uullanke aana dancha muro leeltanna haqqichu leellanna saadankera hayissichu fuleenna kunninni uullanke aana loosi'noommohunni shiilo dancha fulteenna danchu haqqichi fuleenna alba tenne basera lowo geeshsha moolle amaddino baseeti. Ki'ne ladaffinoyina albaanni tenne base lowo geya ikkitino baatto loonse ka'neenti biifisi'neenna xa danchu muri leelleenna hakku gedensaanni dancha haqqicho mangisteno abbitino. Giwirinyinke danchu garinni loose Hakkoye danchu gari fushsheenna xa kune tayixe lende loosirate ka'noommohu injitaanketa anfe ka'neentinni kunni ka'ira lexxitaankena yineemmotenni konninniiti loosi'naa hee'noommo. Lowoti goddante ba'yoti baattonke gattiyo lolahunni sharasharante ba'anna qarrame arso addere daganke loosidhe itte galtiyoti ittukkinni bashsho hunda faaya baatto ba'yota boroborante ba'yota wirro loosi'ne ka'neenti seekki'nummo gedensa hakkii qaxxalle budenke assi'ne ka'neentinni wo'manka wote loonsayi keeshshinoommo baattooti. Tennera kowiicho goddaantiyo baattooti neenna xa Fullaase Aldaadu giddoonni tee baatto loonsammora doorreenna kowiicho loonsammora shinqe hee'noommo xa ninke wedellu. Albinku kunninni gana hoshooshe kawiichiha adhe hare wole wayichooti masse gawalaahu. Gana kawii haare harinoha kawii gana Hawaasaho yinaa geeshsha eessaa geeshsha massa tenne gobbara. Xa kayi baattonkera konne laalcho loosi'neenna konne bushsha ki'nummo barri jammarte baattonke ge'e wodanaa'miteenna annu annu nafi loosi'nummoha ikkiro dancha muro afi'nanni. Xa kayinni maanni janantino yitiniro dirunninni diru moolle janammoommohunni dirqe galteenna konni dirinni dirqe gantiyo ikkiina loosire annu annunkunni loosi'noommohura bushshanke dancha gara ikkeenna ge'eennanke loosi'ne wodanaa'mine afi'ne xaano ise tini gattannaati ikka wirre tenne ikka jammarinkeyo yineemmota worre taaxe loosi'naa hee'noommo. Borrichu bushsho shooshammenni dirqetetenni moolletenni alba hige fuleyo woradaati. Xa kayinni konne looso jammarri kawa konne laayote looso jammarri kawa borrichu umisi umosi dandaa geya sagale afiraa geeshsha gide afiraa geeshsha sagale afiraa geeshsha gootaadhaa geeshsha eela xa dirriniro mittu mittu qaera gootaaru no sagale no ise umise mannu digiddeessineenna yannasi afe barrasi afe umisinni fuleeti loosiranni no. Xa woy milishu amadaa'nineenna woy usurraa'nineenna ikkikkinni mannu umosi xiqime afe eela wo'munku gate gatesi kawiicho calla ikkikki baalunku gate gatesi wo'munku togooricho loose xiqime umose afeyo. Bushshu hoshooshammenni kainohunni baatto godda'anteyotinna akkama hasiissayotinna latisa hasiissayoti hala'lado baatto noo gede ayirano xawo. Tenne baatto kayinni 2003 maarote diri hananfe babbaxxiteyo sayiteranna basera latinsayi keeshshinoommo. Latinsayi keeshshinoommo baatto konne albaanni lowo geeshsha godda'e leelteyo baatto teo kayinni la'neemmo wote woyyaabbeyotanna latte ka'e ga'a ilamankera sayinse aa dandiineemmo baattonna loosi'ne inteenna mirte fushsha dandiitawo baatto kalaqa dandiinoyeti ayirano xawo. Gobba latinsa hee'noommoti kune kowiicho techo Fullaase Aldaadu olliira wedellunni annuwwi amuwunni babbaxxiteyo tantanonni fulle ka'ne soodimaro 9 saate fulle xaa geeshsha loonse hagiirsiisawo garinna ikkadu garinni loonsayi hee'noommo. Konne looso Fullaase Aldaadu olliira calla ikkikki Borrichu woradi giddo mitto quchuma agurranna 13 olliira konni gariiti loonsayi leellinayo techo yaate. Moolle bashsho tonnu tonnu dirinni daggaati diru dirunni daa hanaffiyoti tini anfoyiti. 2013 maarote dirono 2014 maarote dirono moolle daggiyota affinoyi. Kuni di Maganu hanqeennaatina dubbu dolame goofehunni ka'eeti yaate. Manchu beetti hasattosi wonshara yee baatto loosirawo daafira dubbo dolawo daafira hakkoye layinkita riqiwannokkiha ikkiro moolle daggawo, bubbete soorro soorrantawo, Bubbote soorro daggaa woyte afi'noonni hasi'noonni laalcho diafi'nay. Moolle daggaa woyte xeenu ba'aa yaate. Konni kainohunni gobbate deerrinni 2003 maarote diri hananfe hala'ladunni konne looso loonsanniiti keeshshinohu. Konne looso loonsoyi woradda giddo Borrichu mittoho yaate. Qoqqowinke deerrinni hala'lado looso loonsoyihunni soorro daggino. Woyyaawinori dayirono xaano ikkadu garinni wo'mu wo'ma loonsoommokki daafira qarru leellanniiti noohu. Loonsoommo basera bashsho lolahu hadhaho hoshooshanta baatto woyyaabbino. Maadaabara aliidinni wodhinoonniha xeenu ganaa woyte aremaare lagaho dunaati fafowa dikki hakkoye qoraangogete laga la''ate dandiinanni. Haanja caffa'oo olla qonsore caffa'oo olla la'nanni woyte kuni likkete yaate. Ki'newano nooreetilla kawa woroonge laga dirrinanni woyte aliidi abbe woriidihura diwaati noote. Kayi saiha 11 diro loonsoommonni woyyibba daggino, dubbuno kalaqamino. Wole hara hasiisikkinni kowiicho e'nanni hakko woroo la'nanni woyteno danchu dubbi kalaqamaa nooti leellitanno yaate. Konninni gaxigaluno higa jammarino yaate bainohunni. Baattonke mulluuggiyoota ikkituha ikkiro, baattonke qansoyericho fushshitawokkita ikkituha ikkiro, mooltiyoota mulluuggiyoota bushshu shooshame goofiyoota ikkituha ikkiro, hendeemmohu irshu loosi, hendeemmohu saadate ceatto loosi, hakkaanni hinge ka'neentinni jiraameette gobbanna daga kalanqeemmo yine ka'ne hananfoommo loosi darga ganaaha dikkawo. Konni daafira baatto kaaliiqi uyinonke ta qara jiro mannu ooso bati'rayi harate ledo dubbu goofeenna mulluugge moolte jiro aa dandiitayi jiro uyitawo widinni ba'ayi noota gatinse layinkimeeshsho latinse ka'neentinni lattiyotanna caaltiyota assine ka'neentinni horonsira affininte gede sa'u yannara loonsoyi loosinni gumu daanni noonte gede manchu beetti murcireha ikkiro dhagge loosara dandaannoha ikkino daafira sa'u yannara loossine ka'ineentinni loossinoyi guma la'ininte gede xaano diru diruyi loonseemmo loosi gobbanke latise baattonke lattiyota asse caaltiyota asse jiro kalanqeemmo gede assara dandaannoha ikkino daafira kuni techo hananfa hee'noommo loosi sajjuu barrira jawaantetenni techo gede fultine ka'ini loossiniha ikkiro saate loonsayiti haranchote kayinni meessiniitira dhagge loonsayite. Niro 2014 maarote dirira 108 hektaareeti loonsoommohu. Tayixe hakkoye lamala anga gotti assatenni 114 674 hektaare iima loosateeti mixo amandoommo. Kuni loonsamahu 904 olliira qoqqowinke deerrinni 644 cinancho laayyo iimaati konne looso loonsayihu. Konne looso loosateno daga sajjoo barra natsa gulbata uyineemmo yiteeti qaale e'inohu yaate. Sajjoo barra natsa gulbata uyineemmo yite qaale e'enna konninnino baatto akaafanna zaaffe amade loosannoha qotto amade loosannohu 1.6 miliyoone manni bandoonni. Wole irkinsaanku ledo konni laayyo tayixehura laayyotenna wayillasote loosira qoqqowinke deerrinni 1.2 miliyoone ikkino manni beeqqaano ikkawo. Ki'ne kowiicho assitininte gede baalunku ollii kuyi garii fuliha ikkiro Sidaamu latiyoha ikkawo. Sidaamu latiyoha ikkawo yineemmo woyte Sidaamu jiraameeyye daga heedhawa ikkawo. Gaggawa gatteenna Kaa'lo yora gatteenna baattonkera loonse ka'neentinni lattiyo baattora bushshinke shooshamaata hoolle moolle hoolle jiraameeyye daga heedhawo qoqqowo assineemmo. Ollaankeno hattooha, woradanke hattooha, hakkuyi garinni ha'neemmo woyte harancho yanna giddo dhagge loosa dandiineemmo. Kuyi daafira tini kowiicho techoti mooraale'ne la'nayi woyte, loossinayi gara la'nayi woyte, guttine fultinoyi gara la'nayi woyte dhagge loosa dandiitinayitaati ninke kowiicho la'noommotiho. Borrichu woradi sai diro loossino taarike shiima dikkitino. Moolle gantu yannara woradu ogeeyyeno ki'ne umi'nenni balchooma ikkitinota adhitine dagginoonnita egenno karsitine gate'ne way ge'awo gede assitine gidu laalawo gede assitinoonnihura lowo ayirrinyi nooe, mitteeggine umi'nera hanni mooraale uyiyye. Konne looso sajjoonka barra loonsummoro wona yinummoha tekinoolojetenni yannoo'minoha wayillasotenna latishshu looso loonse bushshanke agarre bushshanke daggawo ilamarano beetti beettira sayisate qodhinoommore ikka hasiissawonke yaate. Tekinoolojetenni irkirinoha laayyotenna wayillasote looso baxxeehunni bushshunna wayi agarooshshe looso loonse ka'ne bushshanke seekkine agarate. Layinkihu bagate baattoranna goorote baatto iima xarapheezzu irkene loonse ka'ne wayi ge'awo gede assate hala'lado baatto baatto latishshunni gobba ikkitiyo baatto akkamme ka'ne loosu giddora eessate. Sayikkihu qoqqowinke bununni egennamino daafira bunu giddo bunu laalcho gotti assitanno istiraakchere waa geissawota tirenchete nayita maykrobeezinete hayibirobeezinete naya loonse bunu laalchonna laalchimma gotti assine alamete dikkora shiqishate gobbankeno wole gobba ledo taalo assate. Shoolkihu haanju harumi looso garunni loonse ka'ne qooxeessanke haanja assate. Ontihu loonseemmo irkanna iima hayisso kaanse ka'ne woyim hayisso winxe ka'ne saadatewi afi'neemmo laalchonna laalchimmano gotti assate. Leekkihu Hawaasi garba, Abbaayyu garba, Gidaawu kofatto ninkera lowo jiroota idde. Kontenne jiro bushshunna shaafunni wo'mitawokki gede agarate yaate. Konne assinummoro kuni loosi aye loosirano loonseemmo giwirinnu loosira, loonseemmohura irshu loosira, loonseemmohura saadate loosira, saadate jirora aliidi loosooti yaate. Aliidi looso ikkewo daafira konne looso loosatenni laalchonna laalchimma gotti assino, gobbankeno ba'eyota layinkinta akkamme qollo, albano hunnoommori ninkeeti, ninkenni qolle akkammummoro gobbankera laalchonna laalchimma gotti assate dandiineemmo, daggaa ilamarano dancha gobba sayisate dandiineemmo yitaati sokka nooe. Baattonke Sidaami ruukkashsho baattoraati hee'noommo. Ruukkashsho baatto tini aa dandiitannoricho baala cingiishshine ka'neentinni horonsine horonsi'ne ka'neentinni jiro kalaqaangummaa ikkiro tewo ilamano qarraataame ikkitawo, ga'a ilamano qarraataame ikkitawo. Kuyi daafira baalunku olliira heedhinoeti Sidaami daga techo faajje assinoehanna faajjetenni fanna hee'noeha wayillasotenna laayyote latishshi looso sajjoonka barra murtinikkinni jawaattine wedellu, meentu, labballu baalunkunni halantine baattonke latinse ninkera noosichinkera biiffiyota ikkitawo gede assineemmo gaadira baalunku qodhitine ka'ineentinni jawaantetenni fultine gede kawaa qole eeggo yaate hasireemmo. Buxima gobbatenni hunne ka'neentinni Sidaama jiraameette assineemmo yine ka'neentinni ka'noommoha maatete jireenyi looso baattote iima saadate jiro widoonni babbaxxewo looso loonse ka'neentinni jiro kalanqeemmo, gaggawanna buxima Sidaami giddoyi hunneemmo yine ka'neentinni hananfoommo loosira baalunkunni sharro assa hasiissanno. Baalunkunni umisi heeshsho umisi mine duushshaaha hakkii saeennano hoogaahanna qarramaaha irkisa dandaanno dhuka kalaqirate baalunkunni jawaata hasiissanno yitanno sokkano kawaanni qole kaentinni sayisate hasireemmo.